Llon lle o hwyl ac i esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r hael ar sy'n sgleinio a'r eira oed yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n glychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon pawen pri, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Criw, waw! Hei, Awi! Drychwch, mae gen i fwlb fan hyn, a mae fe'n goleuo. Ond sut? Wel, tu fewn i'r bwlb, mae yna batri, a mae'r trydan yn mynd o'r batri trwy wifren, i mewn i'r bwlb, yn ôl trwy'r wifren ac yn ôl i'r batri. Os yw popeth wedi cysylltu yn gywir, mae'r bwlb yn goleuo. Ydych chi eisiau gwneud i bwlb eich hun o leo? Ydyn! I ni'n mynd i ddefnyddio y clai arbennig yma. Mae llawer iawn o halen yn hwn, a credwch yn ei beidio, ond mae trydan yn gallu teithio drwyddo fe. Clai trydanol! Waw! Codwch e fyny a roliwch e mewn i bêl. Cofiwch, dim ond gydag oedolyn sy'n deall ar brofion fel hyn i ni wneud unrhyw beth gyda thrydan. Sut mae'n teimlo? Feddal ac yn fel hawdd i symud. Unwaith mae gyda chi bêl, rhowch e lawr ar bwys y seren sydd gyda chi'n barod. Gwasgwch e lawr ychydig fel nad yw'n rolio i ffwrdd. Gadewch digon o bellter rhwng y seren a'r bêl. Rhowch y wifren ddu i fewn i'r clai fel hyn. Nawr, o'ch blaenach chi hefyd, mae bwlb bach. A mae hwn yn fach iawn, yn dywe? Ydy. Ydych chi'n gallu gweld fod dwy goes arian sgleiniog yn dod allan o'r bwlb? Ydyn. Rhowch pob un o'r coes yma i mewn i'r clai, fel hyn. Hedrych! Waw! Beth sy'n digwydd? Mae fe gleo! Gleo. Ydy, mae fe! A mae'r trydan yn dod o ble? Y batri trwy'r wifrau, eich darnau, eich bwlb, eich darnau eich clai, nôl eich wifrau ac eich batri. Yn union! A dyna ni! Ein llwybr trydan! Cool! Drychwch, mae gen i rai enghreifftiau eraill fan hyn. Wow! Dwi wastad yn hoffi'r eich brofion sydd gen Awi. Mae nhw'n wawi Awi! Waw! Beth fydd hwn, tybed? Credwch neu beidio, mae'r rhwbio balŵn ar wallt yn creu trydan statig. Ac mae'r trydan statig yn tynnu'r papur tissue at y balŵn. Oeddech chi'n gwybod fod yna ddau fath gwahanol o drydan? Mae un math o drydan yn teithio drwy wifrau ac yn troi golau a teledu mlaen. Ond mae math arall o drydan hefyd, trydan statig. Fi'n siŵr bod chi wedi bod ar trampolin o blaen, yn do? Do.
Ydych chi erioed wedi teimlo sioc bach wrth ddod oddi ar y trampolin a chyffwrdd ar rhywbeth? Ie. Do chi wedi? Wel, trydan statig yw hwnna. Mae digwydd ar y llithron hefyd. Ar y llithren hefyd, ydy? Edrychwch ar hwn. Peiriant Van de Graaff yw hwn, a mae'n gallu creu lot o drydan statig yn gyflym iawn. Ydych chi eisiau gweld rhywbeth anhygoel? Ydyn! Beth ydych chi'n meddwl fydd yn digwydd os ydw i'n rhoi y ddoli yma i istedd ar ben y bêl? Mae fy mynd i fod zapo y gwallt y fe. Mae'r gwallt yn mynd i mynd. Gawn ni weld y fe? Wel, mae gwallt yn mynd pob man. Mae gwallt yn hedfan. Mae'r trydan statig yn teithio i fyny fan hyn ac yn gwneud i wallt y ddoli sefyll i fyny yn syth. Mae pob un darn o wallt yn llawn o drydan statig. Dwi am ddiffodd hwn nawr, ond gewch chi weld rhywbeth hyd yn oed yn fwy cool ar ôl. Dyna'r trydan statig yn diffodd. Fi'n cyffroes i gweld beth sy'n digwydd nesaf. Trydan static. Waw! Drychwch ar hyn. Waw! Mae'n hedfan pob man. Waw! Bydd rhaid i ni dacluso fyna. Ni gallu tacluso hwnna gyda'n gilydd. O'n nhw'n hedfan i ffwrdd am fod y trydan statig yn ei gwthio nhw bant o'r bêl. Wow! Waw, mae popeth yn hedfan i pob man. Zoom, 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 zoom. Waw! Amser i fynd allan i ddarganfod. Whee! Ein byd sy'n troi pob dydd pob awr i ddarganfod ei hyd awn ar antur nawr! O! Ble yn y byd ydw i? Pam ydw i wedi gwisgo fel hyn? O! Drychwch! Beth yn y byd yw hwn? Dwi am roed hwn fan hyn. Na, falle fan hyn. Dwi ddim yn hollol siŵr. O! Olwynion! Tybed os mae car yw e? Na! O! O, fi'n gwybod. Scooter. Na! Oce, dwi am roed hwn fan hyn. A hwn fan hyn. O! Ife beic yw e? Yeah! O, ie! Beic yw e, wrth gwrs! Ond cyn i ni roi fe at ei gilydd, mae angen bach o liw arno fe. A dyma y lle perffaith i wneud hynny. Y gyfrinach yw powdwr. Fel hwn. Ond, nid yn unig powdwr, mae trydan statig yn helpu hefyd. Mae hwn yn gallu peintio metel heb i unrhyw baint ddyferu. Dyma sut mae'n gweithio. Mae'r powdwr yma yn sych ac yn ysgafn fel llwch neu ddost man. A mae hwn yn gyrru gwefr bach o drydan drwy'r powdwr i wneud iddo fe lynu at y metal. Fel magned. Wow! Wow! Ffw! Yn union yr un fath o gwallt yn glynu i balŵn. O, diolch. Drychwch, does dim diferion o gwbl. A nawr, mewn â fe i'r ffwrn anferth yma. Yn y ffwrn, mae'r powdwr yn toddi ac yn glynu at y metel.
pa mor llachar a sgleiniog yw'r lliw. Tro nesaf welwch chi feic neu scwter sgleiniog, cofiwch am y trydan statig a'r powdwr hudol. Wow! Mae'n rhoi gola i'r bylbiau. Trydan! Mae'n ticio'r rwy wydrau. Mae arall o drydan yw trydan statig. Gweld rhyfeddol. Mae statig mor arbennig. A gan trydan statig, beintio metal. Wow! Powdwr sy'n cael ei chwistrellu. A does dim paent yn diferu. Wow! Wow! Oeddech chi'n gwybod fod mellt yn drydan statig pwerus? Wow! Mae trydan yn teithio'n gyflym iawn. Bron mor gyflym a golau. Wow! Gallwn greu trydan drwy ddefnyddio pŵer gwynt a phŵer yr haul. Wow! Mae'n rhoi gola i'r bylbiau. Trydan! Mae'n ticio'r rwy wydrau. Mae arall o drydan yw trydan statig. Gweld rhyfeddol. Mae statig mor arbennig. A gan trydan statig, beintio metal. Wow! Powdwr sy'n cael ei chwistrellu. A does dim paent yn diferu. Wow! Wow! So, dyma yw'r ffon hyd. Be ni'n gallu neud, ni'n mynd i gallu cymryd hwn a dyn ni'n gallu rwbio fe gyda hwnna. Wrth rwbio'r ffon, mae trydan statig yn cael ei greu. Wow! Mae'r trydan statig yn denu'r papur aur tuag ato, fel hyd a lledrith. Wow! Oedd hwnna'n edrych yn hwyl. Dwi am drio rhywbeth tebyg fi hunan, a gallwch chi wneud hwn gatre gyda goedolyn fyd. Yr oll fydd angen arnoch chi yw siswrn, papur, bach o glai, pensil, pren mesur a lliain. Gofynnwch chi oedolyn dorri siap sgwar allan o'r papur. Dyma un nes i yn gynharach. Yna, plygwch y papur yn ei hanner fel hyn. Agorwch e fyny. Trowch e a plygwch e y ffordd arall eto. Ac agorwch e fyny eto. Dyle fod croes yng nghanol eich papur. Rhowch y pensil yng nghanol y clai fel bod e'n sefyll i fyny ar ben ei hun. Rhowch y papur ar ben y pensil fel hyn. Nesa, gyda'ch pren mesur a'ch lliain, neu gallwch chi ddefnyddio sgarff neu siwmper, rhwbiwch y pren mesur mewn un cyfeiriad yn gyflym fel hyn. Credwch yn y beidio, mae hwn yn creu trydan statig yn y pren mesur plastig. Ar ôl 10 eiliad, dewch ar pren mesur yn agos at y papur, ond heb ei gyffwrdd e, a gwyliwch y papur yn troi. Waw! Mae'n fel hyd a lledrith. Wow! Mae'n rhaglen trydanol ni bron ar ben. I ni wedi darganfod bod trydan yn egni hudolus. Criw, waw, beth ych chi feddwl? Wow! Llon lle o hwyl ac i esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw.
Waw! Mae'r hael a'r syr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n glychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon pawen tri, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Pob llygad a clust a thabod a thrwyn sy'n arogli drawdod. Yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y coed a'r môr a ti a fi, y golau a'r gres sydd yn ein ti. Yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Yr enfys a'r blodau a'r holl adeiladau. Mae popeth sydd o'n cwmpas ni yn waw. Llon lle